De film oer de merke. Hjir binne de opnames en we sille ris even sjen hoe't it mei de minsken is dy't dat grut meitsje moatte, de figuranten. We geane hjir langs om achterom. Se hawwe hjoed frege om in protte figuranten. Der moasten hjoed wol 40 wêze, want der is in feest en dêr sit sy yn. Allinnich, wêr binne de figuranten? Hjir is de tinte, wy hearre al wat gerûzemoes. We witte natuerlik no net oft dit in opname is. Wy treffe hjir waarskynlik ek, binne jo ek figurant yn de film? Ja, en runner. Kinne jo ús ek fertelle wêr't wy no langs moatte om even in ympresje te werpen yn dizze tinte? Wat binne we no blij dat we de runner troffen ha. Ja, hjir binne allegear minsken. Hjir fynt fan alles plak. Mei ik jo wol even wat freegje? Ja, seker. Ik seach dat jo figurant wienen yn it spul. Wat moatsto no dwaan as figurant? Ik moat wat bier drinke, hè. Ik in wichtich part fan it figurant. Net in ferkearde figuranterol, soe ik wol sizze. Nee, ik bin der tige bliid mei, ja. Hast ek noch mear ambysjes as allinnich mar figurearje fan yn in film? Nee, it moat net fierder gean. Ik bin net in akteur. Dit giet noch krekt, dit fyn ik hiel leuk. In gleske bier drinke, wat omrinne. Ja, dit giet bêst genôch. Do wolst echt net? Wêrom net? No, ik hâld net sa fan telefyzje. Do bist in aktrise en do hâldst net fan telefyzje? Nee, ik bin ek mar figurant. Ja, we ha in hiel lyts roltsje. Ha jim ek tekst? Twa sinnen. Wat bin je dan? Figurant, edelfigurant, akteur? Iets mear as in figurant, tink ik. Wy gean wer even fierder de boel del. Se plukke my fan de fyts ôf dat ik noch by it sportfjild wei kaam. Se plukke dy fan de fyts ôf? Dat wiist der net op dat der in hiele protte figuranten binne, dat der genôch binne. Nee, der wienen mannen te min. Wy kinne no even net opnimme, want se binne oan it opnimmen. Sitte dêr yn it kafee ek noch figuranten? Sille we dêr ris even sjen? Ik hear krekt dat de figuranten te folle lawaai meitsje. Dat kin natuerlik net. Se gean no nei bûten en wy sille sjen oft we se dêr wer te pakken krije kinne. Hjir sjogge wy alle figuranten stean. Mar se wienen te lûd, se mochten niks mear sizze, dus se binne bûten rychje. Mar se stean no yn de gong. Jo sjogge it wol, wy komme deroan en de figuranten rinne wer fuort. Ja, en hjir sjogge wy de figuranten. Se sitte no bûtendoar. Wat dochsto presys as figurant? Ik helje bier op en ik bring bier fuort. Hjoed stean ik by de hoofdrolspylster, bin ik har freondin, sis mar. De hoofdrolspylster? Ja, de hoofdrolspylster. Jim sjogge it wol, de figuranten moatte wer oan it wurk. Se moatte allegear wer nei binnen ta, want der binne wer nije opnames. En dizze figuranten, allegear entûsjast, ha hjir echt foar kozen en wolle niks mear oars yn hun hiele libben.